pone loquita, boludo. Se pone loquita. No puedo creer. Ay, Dios. No, y con esta poronga, ¿qué querés, boludo? Bueno, vamos, ¿de dónde hay que bajar? En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. Gracias, papá. Y se lo merece. Gracias. Si fuera la 9, sí, si no, no. Gracias, loco. Yo también, por eso, cuando me junto con tus amigos, queremos salir.